Beautiful eyes nga. Yui, tingnan mo si Mami. Kanga. Kanga, ah. Beautiful eyes ka nga. Ganda, ah. Ikaw nga, ah. Uy, oh. Ang galing nga. Isa pa nga, isa pa nga. Isa pa daw, ah. Yui, tingnan mo. Oo nga, isa pa daw, beautiful eyes, oh. Pag beautiful eyes ka, sabi ni Daddy, oh. Isa daw, oh, beautiful eyes si Daddy, oh. Dito. Ikaw nga, ikaw nga. Dito, beautiful eyes ka, oh. Yumi, oh. Yumi. Beautiful eyes ka. Halika din eh, inang. Hindi lang kayo. Nabibig kayo? Oh, Yumi, oh. Oh. Palakpakan, palakpakan, Palakpakan nga, ikaw nga. Palakpakan, dine, dine. Palakpakan, palakpakan. Uy, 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 uy. Oh. Uy, uy, uy. Oh, palakpakan niya. Oh, palakpakan tayo. Palakpakan. Oh, Palakpakan. Palakpakan. Uy, marunong ng utusan, no? O, dine, dine. O, palakpakan. Palakpakan daw, sabi ni Daddy. Palakpakan. Palakpakan. Oh, Beautiful eyes. Beautiful eyes. Pikit, pikit daw. Pikit, pikit. Pikit, pikit daw. Pikit. Pikit, pikit nga ikaw, oh. Papikit muna. Palakpakan. Palakpakan daw. Tamad ka talaga. Oh, ano ito? Oh, oy, pakita mo kay Daddy. Oh. Oh. Eh, nakapaa ba? Hindi ko, nakamig. Wala ko ere kasi medyas eh. Yui! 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 Oh, pikit nga ikaw, pikit-pikit. Pikit-pikit ikaw, oh. Beautiful eyes. Ganda, oh. Beautiful eyes. Huwag mo kuhanin to. Ginagamit ko to. Huwag mong ilahin. Sabi na huwag mong ilahin. Nakulit ka talaga eh. Hindi kasi ako buli. Ha? Ano ka kung sinasabi? Hinuhulog mo, tsaka,